Bonjour les élèves et bonjour tout le monde. Et là, c'est la deuxième vidéo pour le playlist Travaux pratiques T3 sur le sujet des séquenceurs et des graftsets, des séquenceurs pneumatiques et des graftsets, technologie télémécanique ou Parker Pneumatics. Ok? E mo partaz mo lekran. Mwa lor mo sheet Excel. Ok. Ladernie fwa, mo pa'nn resi terminn sa premie fis la parski tou sinpleman, bon, mo ti fer enn long introdiksion e mo ti anvi terminn li, me li ti pou tro long. Ok. E la, aster la, mo ena enn zafer mo bliye mansione. Sa bann bouton la, sa bann bouton la, se bann bouton de similasion, li pa existe dan le modil deta. Ok? Par exanp, kan mo pou apiye sur P, se pa ki ena enn bouton P ki pou alimant sa. Tou sinpleman, se ke mo alimant le modil tet so orifis de presion, lalimantasion. E sa, inn pas la, inn vinn la. Savedir, kan mo apiy lor la, li pe simil sa alimantasion de lorifis de presion. Mem zafer pou le signal remise à zéro e mem zafer pou le signal daktivasion. Ok? E zis pou fer enn rapel, e vwala, e dezalimantasion, alimantasion, aktivasion, met li a leta 1, remise à zéro, li met li a leta 0, e bon, nou aktiv li. Nou met enn signal dakitman. Bon, mo signal, mo pe asime ki ena enn inpilsion. Savedir li pou koupe biento. Les deux signaux de l'entrée du cellule E, li aktif, savedir le cellule E devient active, e lerla so sorti aktif, e puisque c'est une impulsion, e li pou dezaktive, me le travay inn fini fer par la. Le travay inn fer, bon, le signal kan inn sorti, inn fer enn travay isi, dan letap swivant. E lerla, letap swivant pou retourn enn signal de dezaktivasion. E isi, e la, li pou al dan sa selil ou la, e li pou remet le modil letap a leta 0. Ok? E la sorti e dezaktive. E le modil letap, inn vinn a leta 0. Ok? Bon, aster la, nou pou asosie plizier modil detap sekansielman. Ok? E li konekte koumsa. Savedir, mo pran enn la, sa. Mo konekte li la. Mo konekte li la. Me si mo bizin zis trwa modil etap, o koumansman, mo bizin met enn modil tet. Sa se mo modil tet. Epi, mo bizin met mo modil ke. Nou get sa apre, sa ki nou apel bouk apre. Me nou get bann kiksoz avan, bann lezot zafer avan. E si nou aktiv isi, ou trouve ki isi, la sorti, me li konekte ek sa B la. Savedir, isi osi, la sorti, si sa aktive, letap 2, modil 2 aktive, la sorti pou konekte ek sa B la, e ki li, li pou konekte ek sa port ou la. E si sa port ou la, si sa letap 1 la ti a leta 1, laktivasion de letap 2 pou dezaktiv letap 1. Savedir, get bien, li pou aktiv etap 2 avan, lerla li kapav dezaktiv etap 1. Premie zafer. E Kan mo pou met reseptivite R2, si letap 2 inn aktive, savedir la, sa, apre sa E la, la, li pou aktiv letap 3 a letap 1. E laktivasion de letap 3 pou dezaktiv letap 2. Ok? E la, si mo met R3, savedir mo pou donn signal daktivasion isi, ki pou al aktiv sa letap 1 la, letap 1 la, e li, ler li pou aktive, li pou avoy enn signal retour ki pou dezaktiv letap 3. Savedir li fer enn bouk, li fer enn serk. E sa loop la, sa bouk lao la, mo apel sa bouk de dezaktivasion, e sa bouk anba la, mo apel sa bouk daktivasion. Bon, aster la, mo simil li. Mo simil li, mo espere li marse, hein. Bon, touzour, mo bizin inisializ le sistem avan. E mo kapav aktiv sa premie la. Mo met li koumsa, li pa vreman koumsa. Me dizon, pou konprann le sistem, sa similasion la pou fer ou konprann li bien. Il faut alimenter l'ensemble des séquenceurs d'abord, définitivement. Mo alimante. Voilà. Mo aktiv letap 1. Voilà. Li monte, li aktiv letap 1, se enn inpilsion, li vinn rouz, e letap 1, sa sorti la, la, li pou dezaktiv letap 3, si li ti aktive, me li pa ti aktive o koumansman, bien, li pa ti aktive. E letap 1 inn aktive o koumansman. E la, la reseptivite, sa, li pou aktiv letap 2, e lerla, letap 2 pou dezaktiv letap 1. Ok? Ler li pou dezaktiv letap 1, e sa signal la osi pou dezaktive, hein. Nou get enn kou. Li aktiv sa, li aktive la, li dezaktiv sa, e la signal, sa signal la vinn dezaktive. Voilà. Ok? E, bon, la, aster la, mo dan letap 2, modil 2. Reseptivite R2, fer mem zafer. La, selil E aktive, etap 3 aktive, dezaktive isi, e dezaktiv isi. Ok. Leta la pou 0, hein, me le signal dan le selil OU, li pou dezaktive. Ok. La, aster letap 3, inn dezaktiv letap 2. Aster, bon, nou met reseptivite R3. Voilà. E aret la. Aret la parski mwa, mo anvi fer li aret la, li pa pou aret la, li, hein, parski mo anvi aret la pou lanimasion. E mo dir li fer labouk. Savedir fer labouk, savedir aktiv isi e dezaktiv isi. E kan li dezaktiv isi, savedir sa pou vinn leta 0, e la, sannla la pou sorti isi, sa signal de dezaktivasion. Bon, li pena okenn linportans, me le selil OU de letap 2, li pou dezaktive. Li pou vinn, li pa pou marse. Ok? Li fer labouk. Voilà. Li pou fer labouk la. Li met sa leta 1. Sa pou dezaktive e sa inn fini dezaktive. Li inpe rapid, me bon, nou reget enn kou, hein. Li inpe rapid, me le travay inn fer. E normalman, li pli rapid ke sa. Li pli rapid ke sa, li preske, bon, li pre, pre bann zafer la. Letan ki sa pou aktive, sannla pou preske dezaktive, parski li depann zis lor sa traze d'air la. E sa traze d'air la, e presion de 6, 7 bar, pe bouze par 1 santimet ou be, li pe pran fraksion de segonn oubien santiem de segonn, sa. Ale, nou get enn kou. Aktiv, etap 1 aktive. Etap 1 dezaktive, e sa signal bouk la osi pou dezaktive. Ok. Seki inportan ladan, seki inportan ladan, si mo dezalimante, li gard sa memwar la. Li gard sa memwar la, e kan mo alimante, il faut alimenter l'ensemble des séquenceurs d'abord, me mo alimante. Li gard sa memwar la e lasorti de letap 2, e li a leta 1. Ena presion. Ok? Mo dezaktiv sa. Vwala. Desann sa, e dezaktiv sa la. Vwala. Mo dezaktiv sa la. Reseptivite. Li vinn la, e mwa, mo pe dir li fer, mo dir li fer labouk, parski mo kapav pa fer labouk osi, li kapav al lor bann lezot sekanser. Me nou desid pou fer, servi selman trwa sekanser. E dapre bann dokiman, nou dir nou bizin servi o minimum trwa sekanser. Ok? Parski zot pa anvi ki kan ena de sekanser, enn pou aktiv so kamarad, lot la pou dezaktiv so kamarad, li pa pou tro korek. Fer labouk, li met sa eta 1, sa la, li desann la, li fer la. Ok. E bon, mo pou aret le partaz, mo pou aret le partaz. Si zot pa pe konpran sa, bon, zot reget li, zot reget li, zot ralanti li, li posib sa dan YouTube, zot ralanti li, zot get li. Ok? E bon, mo stop the share. Mo espere zot konpran, zot konpran le schéma logique du module d'étape des séquenceurs télémécaniques et ou des séquenceurs Parker Pneumatics. E la prosenn leson, li pou lor, savedir nou pou ranplas le schéma logique par bann schéma d'usage. Savedir sa, sa trik la, li pou ranplas sa e li pou vinn pli fasil pou nou travay. Ok? Parski a sak kou nou pou kapav desinn sa. Nou pa pou kapav aprann sa par ker nou, hein? Ok? E bon, mo pa'nn share mo lekran la. Atann, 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 atann. Mo fane la. E dir kouma mo fer sa la? Stop the share. Mo minimize sa. Mo pa'nn share mo lekran, sorry, sorry. Bon, nou reget sa enn kou, sorry. Mo share mo lekran avan. E la prosenn leson, la prosenn leson, la prosenn video, li pou lor le schéma d'usage. Ok? E se sa group la, la, ou sa kare la, la, li pou ranplas tousala. Ok? E li pou fer mem fonksion. Nou pa bizin kone a linteryer ki non. Bon, la, nou bizin kone parski pou nou konpran le fonksionnman. E di moman ki nou konpran le fonksionnman, bon, nou fini konpran li, lerla, nou reprezant li par bann schéma pli sinp. Ok? E aster la, mo aret le partaz. E mo espere zot konpran e mo retrouv zot dan la prosenn video. Ok?